Ийэм дьэбдьэкиэй уҥуоҕар: «Дорообо, алааһым, сирэм күөх алааһым, эн дьоллоох мындааҕар мин үөскээн үүммүтүм. Дорообо, кындалым, кэрэ күөх кындалым, эн ньууруҥ үрдүгэр бу күнү көрбүтүм. Өйдүүбүн, бу дьикти күлүмнэс урсуну, кыталык кылбааран кыҥкыныы ыллыырын. Өйдүүбүн, бу кэрэ сирэм күөх хонууну, кыра уол бэйэбин мин ийэм таптыырын. Мин манна иитиллэн атахпар турбутум. Мин кырыыс оҕото кыргыс хаан буолбутум. Эйигин ийэккээм, өстөөхпүт саанара, эн уолуҥ сүрэҕин, дьэ, сиэтиэх буолара. Эн уолуҥ бассабыык охсуһуу буойуна, эн уолуҥ ырыаһыт илбис тыл туйгуна, сүрэҕим төлөнө кинини убатар, сүүһүнэн сүрэҕи, дьэ, туотан буоратар. Билигин Бу томтор сылаас туой буоругар мин ийэм дьэбдьэкиэй көмүллэн сытаахтыыр, билигин бу кындал сылам күөх ньууругар мин таптыыр ийэккэм буора бутураахтыыр. Бу күнү көрдөрбүт ийэккэм Бырастыы, эн буоруҥ үрдүгэр кэриэспин этэбин, эн ииппит сүрэххин норуоппар биэрэбин. Бу ийэм сытаахтыыр, кэриэс буор, бырастыы.